What's up, guys? Welcome back to another video. Today we're gonna take you to our fellowship service today. Don't forget to like and subscribe. Like and subscribe. Go ahead and click on Elston's face. That way it can take you to our channel. And click on like. Help us reach our 8,000 subscribers. Don't tuck your head, man. Rosin in the back, Elston, Marlson, and then Lily. Mommy's gonna take us to church today. Anyway, you guys have anything before we? Good day. Huh? Good day. Good day? Praise the Lord. Okay, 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 okay. All right, all right. We'll see you guys at church. Aloha. Merry Christmas. And kaselehlie. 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 Okay, bye-bye. Sipwe poputani ach fen ngeni Kot ika ach chiechi ngeni Kot. Sipwe kapong ngeni kich chok mi esir annim. Pwe use neuomong fan itach meinisin me apasa ach kapasen kinisou pwe ach mwareiti Kot ren tufich, feioch, sokkopaten tumun a rimon ngeni emon me emon ika ngeni kich meinisin ach kinisou ngeni Kot ren minne pwan a otot unusen ewe pwan tori ei ran ikenai. Ach kinisou ngeni Kot pwe a pwan emwenikich unusen ewe pwin. Sia pwan tongeni apasa nge kich pwan asoso non ach kinamwe. Ese wor minne met epwe osukosuka ika feiengaua. Ach kinisou ngeni Kot pwe a pwan uweikich non saraman ei ran ikenai, eu saram mi pwan feioch. Ese tufich ngenikich ach sipwe awewe usun minne saramen Kot mi afeiochu ngenikich. Sipwe tingor netipach me ekiekich. Sipwe sap ngeni Kot ika sipwe suk ngeni Kot ika mut ngeni Kot epwe wisen emweni. Pun minne met a ammonata fan itach, ese pwan angei feiochun met ia mochen fan iten emon me emon. Kemi oua pwan feito, pwan Steve. So, speak on behalf of our youth. Our greetings and love from your family, ICC Oregon. It's been a while, but we're always happy and blessed to see our family here. Just sing worship through the instruments that we're playing, and it's a blessing. It lifts our spirits. We're just thankful to our Heavenly Father for bringing us this opportunity to share with you guys. And we love you guys. Thank you. Thank you. Thank you for this lovely day. We are done with our fellowship practice. We were able to practice with folks from Oregon. Ladies from Lacey. You wanna say hi? Hi and bye. Hey. Hey. I don't want my foot in there. What's up, couple? Hey, couple. You look like a murderer. Yeah. Okay. Thank you. Clean up it, fan. All right, we're going home because our fellowship is done and they're waiting for everyone to come home. Okay, I was fat. Usuram maraman, usuram tupit. Esiowa. Kete pwara chirakker. Mi casa is Jugaja. Good job, boys and girls. Just keep it up. Keep on singing. Right? Yeah. Hey. Hey. Yes. Okay. See you guys. Elston, where's mommy? Yeah. Okay, close out our video. Mom's right there. Okay, close out the video. Come on. Okay, I hope you guys enjoyed the video. Make sure to like and subscribe. And then what? Hey, move. I wish you guys a happy Sunday. Yeah. Okay. All right, thank you. Mom, she leaves with you. Leaves without you. Hi, beautiful. Ka fokkun pwan. Ewa rinnin? Ese kan pwan ereni ai ran, e pworato wa. Hi, beautiful. E kan pwan sa freak out. Kete pwan jealous? Beta. Bye. Oh, you don't wanna give her hers? Whoa, whoa, what's the rush with that pie? Where are you guys going? All you can eat or what? Efet? Iwe, pwan happy Sunday. Kinisou pwan, pwan wesina. Okay. Ifa people? Uwan truck ina, kan metek. Oh. Uwan. Ot ta pwan finga iwe ra wen. Sipwe arangita kinikin maika. Nero nga aro metek. Oh. Nune, when you do your part, huh? Don't be scared. You just have to sing it, like, sing it strong. Huh? Yeah? Okay. Rawson, close it out. Close it out? Uh-huh. What's up, guys? Goodbye. Don't be rude. Happy Sunday. And I hope you guys like this video. Shout out to all the people in this video. Shout out to the people watching. And yeah, see you guys in the next one. Okay. Okay. What about the baby? You already said something? Yeah, I said something. You already said it? Yeah, I already said something. Okay. All right. Bye-bye. Hey.